burger veut manger Wendy's, mais il y a pas en France. Je refais mon burger préféré avec de la viande à la du sel sur le steak haché. Il va servir de pain. Je prends quelques feuilles de laitue et je déshabille mon oignon et je le chop en petits morceaux. Je fracasse de l'ail. Pour ça, quelqu'un que j'aime pas, je le chop. Pour la sauce, je mets de la mayo. Trop grave de pas avoir des fast-food aussi iconiques. J'ajoute du ketchup. Dans la poêle, je mets de l'huile. Les oignons, je les fais caraméliser avec un tout petit peu de sucre. Attends, les shake shack in and out et tout. J'ajoute un peu d'eau, je coupe de l'ail dans ma sauce avec du piment de Cayenne en poudre. Je veux pas les ouvrir, bah je vais les faire. Abonne-toi parce que c'est le début d'une longue série. Les shake shack et compagnie là. Par contre, on parle pas assez du prix de shake shack. 30 balles un menu. Je préfère me faire une bouteille, menu complet au bouillon. Je fais comme dans Cooking Mama, je mets du beurre partout dans ma poêle, je rajoute mes steaks, y a pas de pain. Pourquoi faire du pain? Je les écrase, je les retourne. Pas de délicatesse non plus. J'ai pose 2 tranches de cheddar. J'avoue, j'en avais pas, j'ai mis la mimolette. Mignon comme nom, mimolette. Le pain, c'est vraiment un truc inutile dans le burger. Du coup, je mets mon steak, mes oignons caramélisés. Et ça, si tu sens pas l'oignon, c'est une blague. Je rajoute plein de sauce par-dessus. C'est bien épicé comme j'ai mis du piment de Cayenne. La sauce, elle dégouline et tout, mais y a jamais trop de sauce. Le pire, c'est les burgers tout secs. Et après, je rajoute quelques feuilles de sel. Je mange ni tomate, ni cornichon. Du coup, moi, s'il y a pas de tomate et pas de cornichon, je prends même pas le burger, même pas en rêve. J'emballe bien ce fat burger et regardez-moi cette beauté. Voilà, c'est fait. Merci.